Masama kilalakos ka, seconds kami ilay ko. Panganadan sa kompiyuter na kiyatin ka na kuns ka. O guide na dakong ka mapansin. So kiya pagkapira oras yan na miyabala ka kins ka na. Nakiyatin ka na kuns ka na mataan kami uloga puso akong reka. Sa taman sa kumiya balaga ko sa giyoto akong biyotira. Miya ilayak solayo kak na pamaman na miyo bayak koron sa miya ilayak so mga bayodita. Naminisagi ko mata ko so bayoditang ka at na picture ka na miya babaya pusuang namagan so magana. Kinuha ko so kontak ka ng birka sa tinik sa nakins kago tamad sa tiyawagan ng ex ka. Miya ka isa alongan na miharata ginawa ko sa babsa. Dakos kamaylay sa kumbiyutiran minipanging isakins ka. Kung mga tao rusaso sa uloga puso ang irkanayad kabayay na. Pangilay na kuns ka o anda kaun babalik. Taman sa pinayawak ka sa dakod balik.